presidentes y responsables de las distintas hermandades y asociaciones presentes. Hermanos, hermanas, amigos todos, buenas tardes. En primer lugar, daros las gracias por vuestra asistencia al 34º Pregón de la Esperanza, pregón que correrá a cargo de don Óscar Díaz Fernández, responsable seglar de la agrupación parroquial Reina de los Ángeles San Sebastián Mártir, cofrade y pregonero muy conocido y querido en nuestra ciudad, el cual será presentado por el cofrade sanluqueño y hermano de nuestra hermandad, don Francisco Manuel Pozo Breva. El acompañamiento musical correrá a cargo de la banda sinfónica Julián Cerdán, que un año más nos acompaña poniendo sus magníficos sones a este entrañable acto. Hemos comenzado el acto con la magnífica interpretación por parte de la misma de la Marcha Esperanza, de Manuel López Farfán. A continuación, y tras la interpretación de la Marcha Mi Esperanza, de José Peña Rubio, tomará la palabra don Francisco Manuel Pozo Breva, presentador del pregonero, para continuar con la interpretación de la Marcha Siempre a la Esperanza, compuesta por José Joaquín Espinosa de los Monteros.
Óscar Díaz Fernández, nacido el 23 de marzo de 1988, hijo de José Antonio Díaz Cuevas y María del Carmen Fernández Bustamante, unos padres maravillosos que tienes la suerte de tener, amigo mío. Casado con Laura Luna Escobar, la que le ha dado lo más maravilloso e importante de sus vidas, Gonzalo, ese pequeño que tiene que sentirse orgulloso de los padres magníficos que tiene. Pertenece a la nómina de hermanos de distintas hermandades de nuestra localidad, como la de nuestro Padre Jesús Nazareno y Nuestra Señora de la Amargura, su hermandad de cuna, nuestro Padre Jesús de los Milagros y la Ciencia y Nuestra Señora de las Lágrimas, nuestro Padre Jesús del Prendimiento y Nuestra Señora de los Desamparados, o Nuestra Señora de la Caridad Coronada, patrona de nuestra ciudad. También es agrupado de la agrupación parroquial de nuestro Padre Jesús de la Tercera Caída y María Santísima del Rocío, agrupación parroquial de Santísimo Cristo del Amor y Humildad y María Santísima de la Salud y Esperanza. Como no, son los pies cada lunes santo de su Virgen de las Lágrimas. Ojalá ella te tenga siempre en buena salud para que seas uno de sus costaleros durante muchos años. Actualmente es presidente seglar de la Agrupación Parroquial de Gloria de Nuestra Señora de los Ángeles y Sebastián Mártir del Palmar, vinculada a ella durante más de 25 años y que, junto a su gran equipo de gobierno, trabaja muy duro y con mucho esfuerzo para lograr que todos sus objetivos, proyectos y obras sociales se hagan realidad.
siempre sobre mi pecho y siempre a fuego grabado. Es tu cruz quien me acompaña. Siempre tu cruz y tú. Siempre tú, siempre tu mirada. Siempre tu preciosísima sangre por nosotros derramada. Tú que venciste la muerte. Tú que la vida entregaras en ese maldito madero, cuántas veces te fallamos. Y tú, tú nos sigues perdonando sin apartarnos la mirada. Ahora, postrado a tus plantas, quiero pedirte, Señor, perdón por cuantos pecados y cuantas veces al día yo me olvido de ti, aun sabiendo que tú de mí nunca te alejarías. Cristo expirante y sufriente, Señor que a los cielos mira, déjame que yo me agarre de tu mano en este día. Empieza aquí mi pregón, recitando letanías de un rosario de oraciones que a tu madre yo le traigo, escritas con el amor que yo le tengo a María. Quiero, Señora, pedirte sosiego para mis palabras, quiero pedirte, Señora, para mis nervios tu calma. Quiero calmar hoy mi sed con tu fuente de agua clara, porque al tenerte tan cerca, seca queda mi garganta. Hoy vengo a hablar de esperanza, con la mayor alegría. Hoy vengo a hablar de una madre que es la flor más guapa y bella que florece en nuestra vida. Porque eres la puerta del cielo, la causa de mi alegría. Eres madre del buen consejo y el trono de la sabiduría. Eres fuente de salud y espejo de la justicia, auxilio de los cristianos y la llama por siempre encendida. Eres estrella en la mañana, la azucena florecida. Eres reina de la paz y reina de la familia. Eres madre de la divina gracia, eres la fiel compañía, eres el manantial de la fe en la fuente de la vida. Señora de la esperanza, vuelve tus ojos a mí, que quiero llegar hasta ti entre versos y alabanza. Madre y señora mía, que se abra mi garganta y se desnude mi alma, que quiero proclamar tu nombre mil veces, si hiciese falta, hasta que se raje mi voz y muda queden mis palabras. Que no hay regalo más grande, ni privilegio para este que os habla que pregonar a la Madre de Dios en esta tierra mariana. No quiero reloj que marque el tiempo que ante sus plantas yo me pierda por sus ojos, hablando de nuestras cosas, hablando con la esperanza. Cristo de la aspiración, de nuevo la venia te pido para exaltar la grandeza con el mayor de los respetos ante estos que son tus hijos y cumplir esta encomienda de pregonar y exaltar a la misma Madre de Dios en esta bendita tierra, la esperanza de María, la esperanza marinera, la esperanza coronada y esperanza sanluqueña. Bendita sea tu pureza, y eternamente lo sea, pues todo Dios se recrea en esta hermosa belleza. Don Leónides Molero Prieto, hermano mayor y demás miembro de esta la muy antigua, ilustre, venerable y fervorosa hermandad y cofradía del Santísimo Cristo de la Aspiración, María Santísima de la Esperanza Coronada y Santa Ángela de la Cruz. Miembros de la permanente del Consejo Local de Hermandad y Cofradías, querida banda de música Julián Cerdán, amigo, hermano y mi querido presentador en el día de hoy, don Francisco Manuel Pozo Breva, miembros de las diferentes hermandades, agrupaciones y entidades religiosas de nuestra ciudad, aquí presentes, amigos, familia, hermanos de esta querida hermandad, devotos de la Santísima Virgen de la Esperanza Coronada, muy buenas tardes. Entre villancicos y colodronas, pestiños y tortas fritas, aguardientes y turrones, escaparates decorados con el rojo de las flores y belenes que ya esperan la llegada del más grande, hoy de nuevo nos reunimos en esta cita obligada, marcada en el calendario de un adviento que se escapa, llegando un año más a esa noche soñada donde nacerá el Mesías en el corazón de cada casa. Una semana solo. Solo una semana nos separa para que renazca la alegría. Ese que marca los años de los cristianos. Ese que entre una mula y un buey, vendrá a este mundo para salvarnos. Pero como he dicho, cada diciembre, entre la algarabía que producen los panderos, la zambomba y las palmas de los cristianos, conmemoramos la festividad de la expectación de la Virgen, o como nosotros llamamos, el Día de la Esperanza. En este frío diciembre, tengo la dicha de pregonar a la que es reina de San Nicolás, la que es coronada por los pobres en la tierra y por los ángeles en el cielo, la que es reina y madre del popular y querido barrio marinero, la madre que llora y sufre por su hijo,
el Santísimo Cristo de la Aspiración y la guapa y celestial princesa que se pasea bajo el verde de su palio cada jueves santo por las calles de Sanlúcar. Un verdadero honor y una gran responsabilidad que en el día de hoy tengo que cumplir con ella y con esta su hermandad. Llegados a este punto, tengo que agradecer de corazón a la Junta de Gobierno de esta hermandad por haber pensado en mi humilde persona para firmar a su amantísima titular. Fue aquella noche de agosto, un día 2 como no podía ser de otra manera, día de la festividad de la Reina de los Ángeles, día marcado siempre en rojo en mi particular calendario, cuando ya la Virgen posó sus cuatro zancos en el suelo tras una magnífica salida procesional, donde el gozo que inundaba mi corazón por la satisfacción de haber cumplido un año más, de llevar a la Virgen por cada rincón de su barrio. Todo había salido de dulce, pero sin yo saber que la guinda de aquella bonita jornada aún estaba por llegar. Leo, hermano mayor de esta querida hermandad, y aquella noche costalero de la Virgen, me coge y me lleva delante del paso y me dice: «Óscar, delante de tu Virgen de los Ángeles, vengo a decirte que has sido nombrado pregonero de la esperanza». Imaginaros mi cara y mi reacción. Aún se me siguen poniendo los vellos en pie, recordando aquellas palabras. Yo, entre tanto jaleo por los abrazos de los costaleros, el murmullo de la gente que abarrotaba el templo, me quedé mudo. Una explosión de sentimientos se adueñó de mis palabras. Gracias, Leo. No hubo mejor día, sitio y momento para comunicarme tan grandiosa noticia. Lo llevaré siempre en mi corazón. Gracias de corazón por tan inmerecido privilegio, privilegio que afronté con una gran responsabilidad, porque hablar de la esperanza en esta hermandad y en esta tierra son palabras mayores. Quiero pedir perdón de antemano si no estoy a la altura de la Virgen y de vuestras expectativas. Corazón, sentimiento e ilusión no me han faltado durante estos meses, donde os tengo que confesar que los nervios me han tenido muchas noches desvelado y que el tiempo y las responsabilidades han jugado en mi contra. Te buscaba 1000 veces, te miraba y te rezaba. A veces las noches eran fructíferas y otras donde el papel se quedaba en blanco y el corazón callado. Agradecer las muestras de cariño de mis amigos y de mi familia, de los hermanos de esta hermandad y el aliento de mi mujer en mis noches de soledad. Y si hay alguien que me pueda contagiar y empapar de la esperanza y del Santísimo Cristo de la Aspiración, cómo no, es mi presentador en el día de hoy. Lo tuve claro desde aquel momento donde se me fue comunicado. ¿Quién mejor que tú, que llevas a tus titulares grabados en tu alma, con los que se te llena la boca en nuestras tertulias cofrades, esos que te encanta fotografiar y que me enseñas celosamente con mucho orgullo y donde en el brillo de tus ojos se refleja lo importante que son para ti en tu día a día? Gracias, amigo y hermano Frank, por tu exagerada presentación, por estar siempre ahí para aquello que necesito, por compartir los momentos más importantes de mi vida y por estar siempre para mí y mi familia sin pedir nada a cambio. También agradecerte este bonito gesto que has tenido ahora, entregándome esta medalla para que me acompañe durante este pregón, que es de tu hija y este es el cariño tan especial que le tienes. Gracias por ese bonito gesto que has tenido. Gracias de todo corazón. ¿Cuántas veces me he preguntado por qué yo? ¿Por qué me has elegido a mí, señora? No soy hermano de tu hermandad, ni nazareno, ni costalero. No soy más que un simple cristiano y cofrade que ama sus creencias, que ama sus cofradías y que ama su Semana Santa y ama su tierra. Todo aquel que me conoce sabe que vivo la Semana Santa los 365 días del año, que mi religión y mis creencias las llevo por bandera, que me gusta participar en la medida de mis posibilidades en todo aquello que tiene que ver con la vida cristiana, bien sea en la propia vida parroquial o en las hermandades, y que defiendo lo indefendible cuando se habla de mi ciudad, porque la amo profundamente. Y si hay algo por lo que hoy tenía que estar aquí, atendiendo esta llamada, por lo que nunca podía haberte negado, aquí estoy por un cariño más que evidente por la Virgen en cualquiera de sus advocaciones, por la unión familiar y por la amistad que me une a muchos hermanos de esta hermandad. Los designios de la vida. Hace más de una década, cuando conocí a la que hoy es mi mujer, el número 45 de la calle Sargenta, en pleno corazón de este barrio marinero, se convirtió en otro hogar para mí. Allí llegué en el seno de una familia donde la esperanza se hace presente en ese rincón, en ese punto de encuentro de toda la familia. Allí, la abuela Loli me hablaba mucho de la hermandad por el barrio de noche, cada jueves santo, cuando pasaba por su casa. Y ella, como si de un ritual se tratase, encendía todas las luces de las casas, desde la cocina, pasando por las habitaciones, llegando hasta el salón. Era el día grande. Allí se esperaba y se espera cada viernes de Dolores, al Cristo en su vía crucis con torrijas, el tradicional y obligatorio corcho de habas y, cómo no, el arroz con leche. Ya hace unos años que la abuela nos dejó, pero la tradición sigue viva
y las nuevas generaciones, os puedo asegurar que seguiremos esta bonita tradición, que ya forma parte también de la mía. Aunque ya la cofradía no coge por la puerta de la casa, todas las familias esperamos y acompañamos a la hermandad cada Jueves Santo por las calles de su barrio. En ese rincón se respira esperanza, y es que todo el año cuelga de sus paredes el calendario con la bendita imagen de la Virgen. Y cómo no, un gran cuadro de la coronación, de aquel recordado para siempre 12 de octubre de 2007, entre otras aprobaciones que presiden aquel salón. Con ese cuadro, mi hijo Gonzalo ha conocido a la Virgen de la Esperanza, y es que con menos de un año se le preguntaba, ¿dónde está la Virgen, Gonzalo? Y él, sin dudarlo, la señalaba y sonreía. Y es que hablar del barrio es hablar de esperanza y de su Cristo de la Expiración. No hay rincón por donde pases que no haya una estampa, un azulejo, una medalla colgando de un cuadro de la imagen del Cristo y de la Virgen. ¿Cuánto sabe aquellas casas de vecinos de un Jueves Santo? ¿Cuántas historias se guardan bajo el manto de la Virgen? ¿Cuántos rezos y cuántas noches en vela, con una estampa en sus manos, de esas madres y mujeres de marineros? ¿Cuánto sabe el barrio de la esperanza y la esperanza de su barrio? Por ello, quiero comenzar este pregón haciendo mi pequeño homenaje a todas esas personas que ya gozan de la presencia de la esperanza y del polilla, como cariñosamente llaman al Señor en el cielo, de esos vecinos ilustres y humildes del antiguo barrio de pescadores. Con un rasgueo de guitarra y un quejío en la garganta, se anuncia en el mismo cielo que ya es Jueves Santo en Sanlúcar y en su barrio marinero. Por fandango y seguirilla, entre los pases toreros, Manolo con sus acordes hace de las partituras un recital de rezos. Como un patio de vecinos, todos llegan al encuentro para ver a la esperanza como pasa por el cielo. Y el balcón se va llenando de aquellos flamencos viejos que se fueron de la tierra para ser nuestros guardianes en lo malo y en lo bueno. De nazarenos se viste, alzando sus capas al vuelo entre molías y costales de sus viejos costaleros. Y la luna de mantilla, y con roquete de los luceros, todo se cubre de verde y de negro terciopelo. Y a las 5 de la tarde, el sol nos marca el momento, y ya se abren las puertas, y ya se asoma el cortejo. Ahí comienza la fiesta, en un barcón ya repleto, que no quiere faltar a la cita de ver salir al moreno. El que arborizando en la cruz, clava sus ojos al cielo. No falta nadie allá arriba, todos esperan el momento cuando el verde de su paño cruza el dintel de este templo. Las loras, los Muñoz, las Sayago, el Colorado y tantos que ya se fueron, se han reunido otra vez para aplaudirle y cantarle a su madre celestial, la esperanza de este pueblo. En la esquina de Rubiño, una letra caramilla revoluciona los nervios cuando ya pasa la Virgen bajo una lluvia de pétalos. Es Jueves Santo en Sanlúcar y jueves en su barrio marinero. Todos van de penitencia por sargenta de regreso. Entre el eco de los vivas que le lanzan desde el cielo, ya se nos va la Virgen de su barrio más flamenco. ¿Qué sería de esta hermandad sin aquellos que escribieron año tras año la historia para dejar un legado para sus hijos y sus nietos? Vayan por todos ellos con admiración y respeto mi más sentido homenaje de los que vivirán para siempre en el eterno recuerdo y ya gozan de la Virgen allá arribita en el cielo, bajo el verde terciopelo del manto de su esperanza, orgullo de los abuelos, la gente más sencilla y humilde de su barrio marinero. Bendita tú y bendita todas las mujeres, bendita tú y tu pureza, bendito tu bello rostro, el que inspira a los poetas. Tú que todo lo puedes, tú que todo lo alcanzas, lucero de los árboles que anuncian cada mañana, espejo de las tristezas, joyero que todo aguardas, consuelo del que te reza cuando se postra a tus plantas. Eres el verde jardín que colorea la vida en los pensamientos oscuros de este mundo de arrogancias. Tú eres el faro que guía, tú eres la luz que más radia, tú eres en el camino la brújula más acertada. Eres la flor celestial de los jardines del alma, eres amor verdadero y eres madre soberana. Tu nombre es el consuelo, tu nombre es la alegría, tu nombre es el sendero donde tus hijos caminan. Quiero con estos versos definir con mis palabras la mayor de las grandezas de las nueve letras que componen el nombre de la esperanza. Eres el alfa y la omega, eres el sol y la luna, eres cielo, eres tierra y eres para nosotros esperanza y madre nuestra. Eres un rayo de sol que amanece nuestra vega para iluminar nuestros días y guiarnos por la senda en las noches de tristeza. Eres refugio y consuelo, eres fuente de salud donde beben los sedientos. Eres la barca infinita donde tus hijos navegan y eres el ancla más grande donde la vida fondea. Eres timón y eres faro de cuantos
llegan a la orilla de ese altar donde se guardan mil historias y penurias. Eres el verde de tu manto, el color de la alegría donde buscamos cobijar por siempre las amargas travesías. Madre de la esperanza, verdor de los días grises, arcoíris tras la lluvia, calma de las tempestades, sol que amanece cada día, eres quien siembra la paz en las aguas turbulentas y eres quien trae la paz para que acaben las guerras, que la esperanza estará con nosotros nuestra vera, porque en sus brazos acuna a todo aquel que le reza. Por eso, señora mía, por eso tú, madre nuestra, que tu nombre lo llevemos siempre y por siempre por bandera, porque está sin que la veamos, porque nos habla y contesta y nos cubre con su manto y nos cura las tristezas, porque no hay esperanza sin vida, ni vida sin esperanza, porque no hay quien nos cuide mejor en el cielo y en la tierra. Por eso, señora nuestra, capitana que nos lleva, navegando día a día por la senda más certera, no nos sueltes de tu mano, para ir siempre a tu vera, caminando por el mundo, gritando a los cuatro vientos, como un canto de alabanza, que tú serás para siempre nuestra bendita esperanza. Que me brinda este trío. No puedo irme de esta santa casa sin dedicarle unas palabras al Santísimo Cristo de la Aspiración. Una imagen que se nos presenta muchas veces a lo largo de nuestra vida. Cuando vemos la agonía por la que atraviesa un familiar o un amigo en ese tránsito de la vida a la muerte. Una agonía por la que pasó Cristo clavado en esa cruz. Árbol divino de la cruz, centro de nuestra fe. Esa cruz se convierte en faro por los caminos del mundo que ha de alumbrar la expansión sublime del cristianismo. Esa cruz que es camino, estandarte y altar, camino recto y seguro que dirige a la bienaventuranza eterna. Y en ella, ese Cristo que por salvarnos y por redimirnos se hizo carne, habitó entre nosotros y se abrazó a ella sin aceptar la consideración forzosa, en la misma que va a morir en el momento supremo del drama. Cruz para que el nazareno la tome, toma tu cruz y sígueme. Porque lo principal en la vivencia de la fe cristiana es la salvación realizada por la cruz de Cristo. Porque Él es nuestra paz, Él nos ha reconciliado con Dios y con toda la humanidad por medio de la cruz. El Cristo de la Aspiración es el símbolo y la señal que nos marca cada día en el dolor, que en tan solo un suspiro una nueva Semana Santa comienza. Que en tan solo tres días San Lucas se convertirá en la Jerusalén celestial. Que las calles serán el camino hacia el Calvario que nos lleva hasta ese jueves donde veremos al Santísimo Cristo clavado en ese maldito madero. Y es que el Via Crucis por las calles y la subida al paso de este Cristo es la señal inequívoca de los días que llegan. Momento que queda marcado cada cuaresma, cuando vemos la imponente imagen del Señor, elevándose en este templo bajo un silencio sepulcral para colocarse en su paso. Todas las miradas clavadas en Él. Momento para hablar, rezarle y pedirle y darle gracias. Momentos de emoción, de nervios y mucho recogimiento. Que esta bonita tradición nunca se pierda. Que nadie quiera arrebatar nuestras creencias. Que su pueblo sea la luz que lo ilumine y rezo público por las calles. Que los hermanos y devotos y cofrades sientan sobre sus hombros el peso de la cruz y el peso de su cuerpo cansado y malherido. Por ello, que el Santísimo Cristo de la Aspiración sea espejo para nuestras vidas, que su cruz sea el símbolo imborrable de nuestra fe, que a través de sus ojos vencidos y la agonía de su cara tengamos siempre a Dios presente cada segundo del día. Te miro en la cruz clavado, abandonado de Dios, y un ruego, perdónanos, se hace culpa en mi costado. Estupenda en el Calvario, dolor y silencio acallado, quien ahogo mira serena al amor que por amor es clavado. A Jesús, porque es amor, en sí mismo en pura entrega, siendo traicionado y vendido por solo 30 monedas. A Jesús por ser amor, y en comunión se revela, convirtiendo su mismo cuerpo en el vino y en el pan, por la que nuestra fe alimenta. A Jesús, porque es amor, en su mirada serena caben todas nuestras culpas de semejante manera. A Jesús, por ser amor, todo el barrio se le entrega y la oración se hace cante en la calle Barramena. A Jesús, por ser amor, de sus favores nos llena y los vecinos a sus pies se rinden cuando pasa por sus puertas. A Jesús, por ser amor, el pueblo le llora y reza y cuando pasa por su vera redime todas las penas. A Jesús, por ser amor, el barrio que lo venera se hace fiesta en cada esquina cuando llega la primavera.
que a Jesús por ser amor. Estallan hasta las rosas las que el camino perfuma, las que el golfo te alfombra, que a Jesús por ser amor. San Lucas embellecía, quiere acunarlo en sus brazos y curarle las heridas. A Jesús por ser amor. La luna quiere ser compañía cuando la noche se cierra para aliviar su agonía. Que por amor a Jesús y por amor a ti María he querido dedicarle con amor y mi devoción mi pluma, mi verso y mi letra al que entregó y dio su vida por cada uno de nosotros en la cruz de la justicia. Que el amor se vista al mundo y que por tu santa cruz, Señor mío, se salve y que de esperanza la vida se llene por tu cariño de madre. A veces el costalero no es consciente del privilegio que tiene dentro de la hermandad, de la responsabilidad tan grande que tiene al llevar sobre sus hombros a Jesús y a su Santísima Madre. Ellos son los pies de la Virgen, los que son salpicados con el rocío de sus lágrimas, los que llevan la gracia de su victoria entre bambalinas, los que son escogidos para ser sus verdaderos ángeles que la pasean por las calles de nuestro pueblo y nunca la dejan sola y desamparada, los que alivian sus mecidas, el mayor dolor de sus dolores que una madre sufre por su hijo, los que hacen que no esté sola en su soledad, los que con sus emocionadas palabras hacen que su amargura sea más llevadera, los que la pena y la angustia que se refleja en su cara hacen que veamos el amor que siente por su hijo, los que con su zancada serena hacen que veamos a través del dulce nombre de María la paz que tanto anhelamos. Y es que el costalero tiene que ser humilde ayudando al compañero, tiene que tener caridad con sus hermanos y ser bondadoso y generoso, ofreciendo de principio a fin la entrega más pura cuando acaricia a los trabajaderos. Por los que fueron, por los que son y por los que vendrán, esta chicotaba por vosotros. Que cada letra sea una zancada al frente, que cada palabra sea una fuerte levantada y que cada beso sea una eterna chicotada. Que suene fuerte el martillo y a la voz del capataz, queremos llevarte, Señora, a la gloria celestial. Madre y Señora mía, tú me vas a perdonar, pero esta va para ellos, esos hombres del costal. Por ellos va esta chicota cortita que hoy le quiero dedicar, por ser los pies de su Virgen, la esperanza celestial. Que resuenen las cornetas y resuenen los platillos, que ya viene la esperanza con elegancia y señorío. ¡Qué manera de mecerla! ¡Qué empaque! ¡Cuánto tronío! ¡Qué cuadrilla más flamenca! ¡Pocos son los elegidos! Que por el barrio ya viene, con maestría torera, la Virgen de la Esperanza, la que llaman marinera. Verde la tarde se tiñe, como verde los costales que a ti te llevan, señora, que a ti te mecen, madre. No hay sentimiento más puro, ni hay orgullo que lo iguale, que ser los pies de la Virgen, con valentía y coraje. Gota a gota de sudor, de tu esfuerzo y tu trabajo, gota a gota de su amor con el que te vas empapando. Bendita la herencia que pasa, de los padres a los hijos, bendita la suerte de ser los pies para su camino. Cuántas historias aguarda, la bendita parihuela, cuántas promesas ancladas de tu gente marinera, cuántas plegarias rezadas, cuántos llantos y lamentos del joven que por su padre y del viejo que por su nieto. Qué bonito costalero, ser por ella el elegido, qué bonita costalero, ser por ella bendecido, sueña costalero. Costalero hermano, guarda tu ropa con mimo, que pronto renacerán los sentimientos dormidos, volverán las igualadas, los encuentros con tu hermano y los abrazos sentidos en esas noches de ensayo. Mientras todo esto llegue, réstale cada momento y visítala cada día, sueñala cada segundo, ofrécele tus oraciones, que ella velará por ti y guiará tu camino. No lo olvides, buen hermano, no lo olvides ni lo dudes, que tú fuiste elegido y tú fuiste bautizado, costalero de la esperanza. Bendito, privilegiado. Los cofrades, llegando a estas fiestas navideñas y estos últimos días del año, comenzamos a pensar ya en esa cuenta atrás que nos lleva hasta la soñada y bendita Cuaresma. Tras ella llegarán los días de la semana más esperada y casi sin darnos cuenta, llegará el nuevo jueves más grande del año. De nuevo será Jueves Santo y de nuevo la esperanza estará entronizada en su coqueto joyero. Entre los varales veremos la pena de una madre que tras su hijo irá por las calles salopeñas, derramando su esperanza por cada rincón de esta tierra. Amanecerá de nuevo ese día, entre los nervios, las emociones contenidas, la impaciencia de reencontrarnos con los titulares ya engalanados en sus pasos, deseosos de abrazar y besar a esos hermanos que cada año, desde fuera de nuestra tierra, llegan para cumplir la promesa de vestir la túnica nazarena o enfundarse el costal para cargar bajo esas benditas trabajaderas. Día grande, donde las emociones estallarán, como estallan los azahares en los naranjos al llegar la primavera. Ese día, el barrio se viste con las mejores galas. Se encalarán de nuevo las casas,
Se arreglarán las macetas en las casapuertas. Se plancharán los reposteros que cubrirán balcones y azoteas. El barrio será saeta por Pirrado, compás de palma por Bulería, por Rubiño y Barrameda, y acordes de guitarra por esa calle Sargenta. Lo sueña el barrio, pero también lo sueña la torre campanario de la obra. Lo sueña la cava y las piedras del Castillo de Santiago. Lo sueñan los adoquines de la Plaza de la Paz. Lo sueña el mercado de las covachas, que quieren ser el espejo donde se refleje la Virgen, la cara. Lo sueña San Roque para ver la revirá. Lo sueña la Plaza del Cabildo, que quiere ser testigo fiel en la noche ya cerrada. Y por soñar, la sueña la luna, que la quiere iluminar cuando ya viene de vuelta con su elegante compás de esa cuadrilla flamenca que a la voz de su capataz va navegando entre un río de gente que la acompaña hasta su final. Aún nos queda un largo trecho en ese camino de espera para encontrarnos contigo por las calles. Nos quedan noches y lunas de espera. Nos quedarán muchos atardeceres imaginando cómo se pierde la lejanía trasera de tu patio. Pero quiero que hoy soñéis conmigo, que soñéis de nuevo con un Jueves Santo, que cerréis los ojos bien fuerte y que veáis e imaginéis a la esperanza caminando por las calles bajo el verde de su manto. Esperanza, Madre Nuestra, déjanos que te soñemos, como te sueñan los pintores y te sueñan los poetas, o como a ti te soñó aquel día, quien tu rostro esculpiera. Déjanos que te soñemos, con tu corona de reina y con el oro de los bordados que realzan tu belleza. Déjanos que te soñemos, cuando se abran las puertas y salgas entre la multitud del pueblo que a ti te espera. Déjanos que te soñemos, por la calle Barrameda, entre los versos y los piropos que te dedican tus hijos bajo esa lluvia de pétalos. Déjanos que te soñemos, con el cante emocionado de los flamencos más puros de la gente de tu barrio. Déjanos que te soñemos, por el carrilla subiendo, viendo como tus varales acarician los balcones, pasito a paso, muy lento. Déjanos que te soñemos, por las callejuelas estrellas, entre las centenarias bodegas de los más añejos rincones que regala el barrio alto. Déjanos que te soñemos, bajando por las covachas al son de las partituras mientras suena la marcha sublime, siempre la esperanza. Déjanos que te soñemos con las flores de tu jarra y con la cera de la candelería que ilumina tu cara. Déjanos que soñemos con capirotes verde y blanco y con los ciriales que te presiden y que te van alumbrando. Déjanos que te soñemos con el aroma sagrado del incienso que perfuma la noche del Jueves Santo. Déjanos que soñemos con el redoble del tambor que va marcando los pasos y con la voz del capataz, el que comanda tu palio. Déjanos que soñemos con la plata de tus varales donde se refleja tu llanto y déjanos que soñemos con esas delicadas manos. Déjanos que soñemos, que somos la suave brisa que va acariciando la tarde, el perfil de tus mejillas. Déjanos que soñemos, que somos el rojo carmín que da color a tus labios y que somos también el encaje del pañuelo de tu mano. Esperanza, déjanos seguir soñando, no nos despierte por Dios de este bendito letargo, que soñando acortaremos la espera para volver de nuevo contigo a encontrarnos por las calles de Sanlúcar y con el verde de tu palio en esa nueva primavera, la de los azahares cuajados, la tarde más grande y bonita, la que se vive en el barrio, la tarde de la esperanza, la tarde del Jueves Santo. Como todo en la vida tiene un principio y un final, hasta aquí llega este pregón, su pregón y desde ya el vuestro. Quede mis torpes palabras guardadas en ese rincón, donde esta hermandad guarda celosamente cuantos versos y bonitas palabras se le han dedicado a la Virgen de la Esperanza en estos más de 30 años. Junto a todos aquellos grandes oradores que me han precedido y donde llegarán otros muchos para cantarle los versos más delicados y escogidos a la Esperanza. Que nunca se pierda esta bonita tradición por el mes de diciembre de exaltar la grandeza de la que es reina y madre de esta popular y gran hermandad. De nuevo perdón por si no he estado a la altura de vuestras expectativas. Perdón por mi atrevimiento para hablar de vuestra madre. He intentado plasmar sobre el papel con la sencillez y la humildad más pura lo que mi corazón me ha ido dictando y por encima de todo, con el amor que brota en mi corazón mariano. Sanlúcar, tierra de María. Desde Bonanza hasta La Jara y del Palmar a Bajo Guía, la Virgen se hace presente bajo muchas vocaciones como Carmen, Rocío, Amargura, Dolores, Milagrosa, Ángeles, Pastora, Refugio, Salud, Victoria, Guadalupe, Soledad, Amor, Lágrimas, Pena, Desamparado, Paz, Dulce Nombre, Angustia, Estrella y otras muchas más
que conforman un rosario de devociones por los diferentes puntos cardinales de esta ciudad. Pero quiero resaltar dos advocaciones, como son la caridad y la esperanza. Estas dos son las virtudes teologales que, junto a la fe, hacen que todo cobre sentido, todo tenga un porqué. Grabemos con letras de oro, con letras de fuego en nuestro corazón este lema, para que tengamos a la Virgen Santísima siempre presente cada segundo del día. Todo con María, nada sin ella. Aprovecho estos últimos renglones para desearos que paséis una feliz Navidad, que vivamos con alegría e intensidad el nacimiento del Niño Dios y que cada rincón de vuestro hogar se llene de paz y amor en estas fechas tan entrañables. Que la Santísima Virgen de la Esperanza nos cubra siempre bajo su manto y nos acoja en sus brazos, y que el derecho de la creación sea estandarte siempre en nuestro día a día. Me voy poniendo en mis labios un ruego, Madre de la Esperanza. Solo te pido para que medies e intercedas por los países en guerra, que no se arrebaten más vidas, que no tengamos más víctimas inocentes. Te pido por nuestros gobernantes para que luchen por un país mejor, por una Sanlúcar llena de oportunidades. Te pido por los sanitarios para que no desfallezcan en su labor de salvar vidas cada día. Por los niños y los jóvenes, para que crezcan en un mundo igual para todos. Te pido para que no tengamos ninguna víctima más de malos tratos. Te pido, Señora, por un mundo justo y lleno de paz. Porque en ti ponemos todas nuestras miradas, porque tú eres y serás nuestra verdadera esperanza. Hasta aquí, Madre. Hasta aquí mi voz, mi prosa, mis versos. Perdona mi osadía de gritar a los cuatro vientos el amor que por la Santísima Virgen siento desde lo más hondo de mi alma, en esta tu casa. Me voy lleno de ti, lleno de la dulzura de tu mirada, lleno del amor que de ti brota y lleno de tu dulce y bendito nombre, Esperanza. Como el Guadalquivir vino a morir a los pies de nuestro pueblo, aquí mueren mis palabras y aquí se mueren mis versos, postrados ante tus plantas, diciéndote de nuevo gracias por tan inmerecido privilegio de pregonarte, Señora, en esta bonita mañana. No hay más versos que a tu nombre yo le pueda regalar, ni hay más rimas que pudiera con tu nombre dibujar. Esperanza, reina mía, para el final he dejado las más escogidas palabras, las que me dictó el corazón cuando miraba tu cara a través de aquel altar que yo hice, con esa estampa arrugada, la que un día me regaló un amigo y en mi cartera guardaba. En la soledad de aquel cuarto era siempre tu mirada la que hacía que cada noche mi inspiración despertara. A través de esos tus ojos yo buscaba y rebuscaba, y te doy mil gracias, Madre, porque no me abandonaras, llevándome siempre contigo por el mar de tu morada. Vine a buscarte con miedo, preguntándome y preguntando por qué me elegiste a mí para poner en mis labios tu nombre y tus grandezas. Esperanza coronada, poco a poco, paso a paso, me fui llenando de ti, sin prisas por descubrir lo que me tenías guardado. Estallando mi corazón al verte, por el verde de este prado, anduve por sendas de aurora, crucé por lunas de espera, para llegar a tus plantas y anclar para siempre mi vida y mi humillado corazón en tu profunda mirada. Y ahora que tan cerca te tengo, y casi puedo rozarte, te lo digo, Señora mía, que contigo quiero estar acurrucado en tu pecho, gritando a los cuatro vientos que hijo tuyo me siento, porque contigo quiero estar hasta el final de mis días, agarrado de tu mano, escogiendo los mejores caminos que tú me vayas marcando. Dios te salve, niña guapa, dolorosa y flor más bella, dulce dolor de este pueblo, panal de la gracia plena. Eres la perfección de mujer que aquellas manos tallaran para hacerte la madre de Dios con gubias privilegiadas. Eres un rayo de luz que ilumina cada casa, eres de tus hijos que amor que sacias con tu mirada. Es tu manto cual refugio donde buscamos cobijo, y es tu nombre, Madre mía, el clamor que todos cantan diciéndote que eres Señora. Esperanza en el destino, esperanza en el dolor, esperanza del que ama, esperanza del anciano, esperanza de la noche y esperanza en la mañana, esperanza de los pobres y esperanza soberana, a la que grita mi pueblo y con orgullo proclama que eres la Madre de Dios y esperanza coronada. Feliz.
definitiva, muchas gracias por tan magnífico pregón. Ahora ruego la presencia de nuestro hermano mayor, don Leónides Molero Prieto, y de nuestro pregonero, don Óscar Díaz Fernández, al cual se hará entrega de un detalle conmemorativo de este día. Hermano mayor, don Miguel Zaragoza Fernández, y del presentador, don Francisco Manuel Pozo Breva. Seguidamente, ruego la presencia de doña Laura Luna Escobar, esposa del pregonero, y de doña Eduarda González Aburrido, prioste de nuestra hermandad. De doña Virginia Romero Soto, esposa del presentador, y de doña María Teresa Pérez Camacho, miembro de nuestra Junta de Gobierno. Daros las gracias a todos por vuestra asistencia y que paséis una buena tarde.